Madzulo abwino alero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Savita Wilima. Poyamba naye mitu yake. Chimanga choyambirira chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania chafika mkunkhokwe yosungira chimanga mu mzinda wa Lilongwe. Unduna wa zachilungamo wakhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake kuthandiza anthu ovutika kupeza thandizo pa milandu mosavuta, ndipo mboni yoyamba ya boma yamaliza kupereka umboni wake pa mlandu omwe Anomani Chisale, Peter Mokito ndi Rosa Mbirizi akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito mosayenera nambala yogulira zinthu kunja ya mtsogoleri wakale Peter Mutharika. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati ndilokhutira ndi mmene ntchito yothandiza anthu omwe akufuna kusintha malo oponyera voti ikuyendera mdziko muno. Mkulu wa bungweli Annabel Mtalimanja anena izi anayendera malo osiyanasiyana omwe ntchitoyi ikuchitika ku Luchenza m'boma la Thyolo. Iwo akufotokoza. Monga ndafotokozera ntchito yagawidwa magawo atatu, ndipo gawo lililonse lili ndi masiku atatu. Masenta kutsekula 8 koloko mamawa, kutseka 4 koloko masana, kuti anthu amene akufuna kusamutsa akhale ndi mpata. Ntchito ikuyenda bwino. Ntchito iyi ndiyo kuti sikuti aliyense afune kuti asamuke. Chongofunika nchoti tipereke mpatawo kuti amene ali ndi zifukwa athe kusamuka. Ndipo kumasenta kumene tayenda ndithu anthu ena asamutsa malo awo oponyera voti. Kwina anthu akubwera anthu ambiri, kwina anthu apang'ono. Koma kuti tipange assess kuti ntchito ikuyenda bwanji, kuti ntchito ikuyenda bwino, chifukwa masenta athu onse ndotsekula. Komanso maofficers aliko. Ena akusamuka chifukwa cha ntchito, komanso ena akusamukadi kuti mwina senta imene anakalembetsera akuona kuti ndi patali ndi kumene amakhala. Ndena akusamuka kuti apite ku senta imene akunoti zafupikira ndi kumene amakhala kuti asazayende mtunda wautali. Unduna ona za chilungamo wakhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kuthandiza anthu ovutika kupeza thandizo pa milandu mosavuta. Ndondomekoyi ndi gawo lachiwiri la ntchito za chilungamo zomwe zimalandira thandizo kuchokera ku bungwe la European Union. Nduna yona za chilungamo Ataire Simvalo ati ali ndi chiyembekezo choti ndondomekoyi ilimbikitsa ulamuliro wabwino mdziko muno. Zambiri mlipoti la Trust Office. Kukhazikitsa kwa gawo lachiwiri la ntchito za chilungamo zomwe zikuthandizira ntchito za Legal Aid Bureau, Ombudsman, Malawi Prisons mwa ena zikulimbikitsa ntchito yophunzitsa anthu za ufulu wawo komanso kuthandizira kufikira anthu akumidzi ndi thandizo loyenera la mabwalo a milandu. Kazembe wa bungwe la European Union ku Malawi, Rune Skinberg, wati ali nchiyembekezo choti ntchitoyi ithandiziranso kuti anthu ambiri azikhala nchikhulupiriro ndi nthambi za boma. Ndipo nduna yoona za chilungamo Taita Simvalo yati ndondomekoyi ichepetsa katangali ku mabwalo a milandu kamba kuti ntchito zawo ziyamba kuyenda kwambiri m'makompyuta komanso internet. Wabwera ndi mulandu court umatinga anamatinga mapepala kwa file court apa sizikhala yoche utachita file court ukienja case uyimba wako munthu kuzira pa makina ya computer ndio palibe amene angathe kutani kubaka pena kusowesa madocument ako. Komanso system yake nena kuti mukapanga file kuzira mwanjira computer. Computer mwemo muliso system muliso njira nena kuti makina computer ndamene azipeleka case kwa azisankha judge utamve case imene yoyo. Gawo lachiwiri la ntchito za chilungamo lomwe likuthandiza nthambi za boma zisanu ndi ziwiri likulimbikitsanso ntchito za mabwalo a milandu oyendayenda, kuchulukitsa nthambi za bungwe la Legal Aid Bureau komanso kuonjezera mabwalo a milandu mdziko muno. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamphamvu ya magetsi Ibrahim Matola ati pakufunika mgwirizano posamalira chilengedwe makamaka madera omwe amapanga magetsi kuti ntchitoyi isasokonezeke ndi kusintha kwa nyengo. Amatola anena izi pamwambo otsekulira kudzala mitengo ndi kampani yopanga magetsi mdziko muno ya Electricity Generation Company Igenco pakapichira m'boma la Chikwawa. Blessings Cheleuka anali komweko.
Polankhula pamwambowu nduna ya zamphamvu a Ibrahim Matola anatsindika kuti kudulidwa kwa mitengo kukubweretsa chiopsezo pa nkhani zopanga magetsi mdziko muno. Mdziko muno mphamvu za magetsi kuchokera ku mphamvu ya madzi. Ndiye kuchokera ku mphamvu ya madzi ndi poyenereka kuti ifeyo mongati a za magetsi titengerepo mwayi poti a president a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera adatengerapo mwayi wonena kuti kuyambira cha mu December mpaka mafika cha mu April mwambo umene uzichitika. Mawu ake nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a Owen Chomanika ayamikira kampani ya Ejenko kamba kantchitoyi. Awawa Ejenko wauteko magetsi osewa akamavuta nkhani yake makhala yomwe tikupanga pano. Chifukwa kunoko ndio tudzaha mitengo madzi ayenda mwachilungamo ndiye kuti mtsinje usukha disturbed olo kumusiku uku ndiye kuti olo nkhani ya mafloods madzi ayenda mwadongosolo moti tabwera pano pakudzabwezeretsa chilengedwe kuonetsetsa kuti kunoko phiri linolo lavalira ndipo lili mmene ina ukhalira. So ni nkhani yabwino kwambiri ndiyo kondweretsa ngakhale kunduna komanso ngakhale anthu ndiye kuti munthu wina wake pena pake athandizika chifukwa kunoko kukavalira mmene madzi angayendere magetsi samukhudza madzi mmene angayendere ndiye kuti mafloods kulibe ndiye kuti zinthu zikuyenda bwino. Polankhula pa msonkhanowu mkulu wogwirizira wa kampani ya Ejenko Engineer Maxon Chitawo wati kampaniyi yayika dongosolo loti mitengoyi ikadzalidwa idzitha kupulumuka. Mitengo imene kuti isamalike timati tikayibzala monga ngati kunoko iforini pafupi ndi pa station yathu anthu ogwira ntchito pa Ejenko amadzathirira mori kuntunda akuli mitengo imene bzaja yatha yakula ndithu. Madera yena pakashindiri anthu amidzi komanso ana school masukulu monga chakajatha tinabzala ku Lisungu secondary school mene apanga lonchi wewe unakasiya kwa tuziwiya monga ngati makeni mabaketi kulasunga madzi muzoti acha kulali chilala dera kunoko kuma mitengo amaithirira nthawi yonse yoti kulali chilalacho pana amatenga madziba njiko ndi mitengo ikumakula ndithu. Kampani ya Ejenko ikufuna kudzala mitengo 14,000 mderali ngati mbali imodzi yolimbikitsira zachilengedwe. Blessings Chileuka, MBC Chikwawa. Zonse zokonzekera tsiku la mapemphero amayi pa dziko lonse zatha ndipo kuno ku Malawi mwambo uchitikira ku Mzuzu lachisanu pa 7 March 2025. Wapampando wa komiti yokonza mwambowu Mayi Esther Grant wati amayi ochokera madera osiyanasiyana mdziko lino akonzeka kudzapemphera pamodzi. Musase Cheyo walemba ripoti. Chaka chilichonse lachisanu loyamba mu mwezi wa Marichi limakhala tsiku la mapemphero a amayi pa dziko lonse ndipo chaka chino tsikuli ndi pa 7 Marichi 2025. Pa tsikuli amayi amabwera pamodzi kupempherera mayiko awo pa zinthu zosiyanasiyana monga ngozi zogwa mwadzidzidzi, matenda komanso bata ndi mtendere. Kuno ku Malawi chaka chino mwambowu uchitikira pa bwalo la zamasewero la Mzuzu. Wapampando wa komiti yokonza mwambowu Mayi Esther Grant akuti chilichonse chili mchimake. Zokonzekera zathu mawa zili bwinobwino mmene mwaoneramo. Mawa pakhala amayi athu afuko lino First Lady ndiponso mapemphero athu yachokera pa mutu wochokera ku Cooks Island. Azimayi aku Cooks Islands ndi amene anapanga programu yoti aliyense mzimayi unalengedwa unabadwa modabwisa chichewa chabwinira kuti unalengedwa modabwisa ndi azimayi tizazionere pansi tiyeni pamene tikuyenda pamene tikukhala tiziwe kuti Mulungu anatilenga ife modabwisa. Tikuitanani kuti aliyense akhale konkuno abwere mawa takonzekera ogona zakudya palibe chovuta ife tili konkuno ine monga national chair ndizakulandirani. Amayi omwe ndi akhristu ochokera madera osiyanasiyana a dziko lino posatengera mipingo yawo akuyembekezeka kutenga nawo gawo pa mapempherowa. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Mboni ya boma yoyamba Wilson Baxter Upindi omwe ni mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA
amaliza kupereka umboni wawo pa mlandu omwe Norman Chisale, Peter Mukhito ndi Rosa Mbirizi akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito mosayenera nambala yogulira zinthu kunja ya mtsogoleri wakale Peter Mutharika. Aupindi apereka ku bwalo la milandu ku Lilongwe chikalata chochoka ku bungwe la MRA chomwe chili ndi tsatanetsatane wa uthenga omwe unali mu foni ya m'manja ya Ashafi Chunara yomwe bungweli linalanda ngati umboni. Gracious Panda walemba ripoti lomwe awerenga ndi Austin Fukula. Chikalata chochoka ku bungwe la MRA chili ndi tsatanetsatane wa umboni omwe anapeza kudzera mu foni ya m'manja yomwe bungweli linalanda kwa Ashafi Chunara ngati umboni wa mlandu. Umboni omwe unapezeka mu foni ya m'manja ukuonetsa kuti Chunara amayankhula ndi Norman Chisale komanso atolankhani ena. Mboni ya bomayi yati mauthenga a mu foni akusonyeza kuti Chunara amakambirana nkhani zokhudza kugula simenti osapereka msonkho, kuthawa mdziko lino komanso kugwirizana ndi atolankhani kuti alembe nkhani zobisa chilungamo. Mmodzi mwa oyimirira ozengedwa mlandu Akalekeni Kaphale ati zikalata zina zomwe mboni ya boma linapereka ku bwaloli zinali zovuta kuwerenga komanso oyimira boma sanapereke zikalata kwa oyimira ozengedwa mlandu. Zambiri zimene amafuna kuti apange anasanatidziwitsa in advance. Mboni yabwera kena kuti nkhothi momuja akutipatsa chilist. Mboni imene ipereka umboni wakuti koma ife sitinauzidwe yayi. Nde malamulo a milandu masiku ano zimene zamaletsa. Ndiye ndimene munamva jaji aja nawonso aonetsa kukhumudwa kwawo kuti kodi nanga zikukhala bwanji. Zikulephereka bwanji kukonza mapepala athu ndi ma witness statement athu kupangira tu indicate kuti titere. Mkulu woyimira boma pa mulandu Amasauko Chamkakala atsutsa kuti mbali yoyimbidwa mulandu alibe zikalata zina zomwe mboni ya boma yapereka, ponena kuti oyimbidwa mulandu akungofuna kuchedwetsa chilungamo cha mulandu. Nkhani uchitika pamenepo nje kuti mbali inayofuna kuti zinthu ziyende, mbali inayofuna zinthu ziyime. Ma documents onse amene ali mu court menemo anaperekedwa kwanza tu oyimira milandu oyimbidwa mulandu chaka cha 2022 ndi 2023. Ma documents alimo. Chimene chinaperekedwa mamauno chongowalozera kuti mu file yakuti document imene tikunena ndi document yakuti, koma documents osale nawo. Norman Chisale, Peter Mukhito komanso Rosa Mbirizi akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito namba yogulira zinthu kunja ya mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika mwachinyengo pofuna kugula katundu kunja kwa dziko lino mosapereka msonkho ngati kuti akugula katunduyo ndi president. Bwalo la mulanduli layimisa kaye mulandu kufikira pa tsiku lomwe adzaliyike msabata yoyambira pa 23 mwezi wa Juni chaka chino. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Savita Wilima. Bwanji tionenso mitu yake. Chimanga choyambirira chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania chafika ku nkhokwe yosungiramo chimanga mu mzinda wa Lilongwe. Unduna owona za chilungamo wakhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake kuthandiza anthu ovutika kupeza thandizo pa milandu mosavuta, ndipo mboni yoyamba ya boma yamaliza kupereka umboni wake pa mlandu omwe Norman Chisale, Peter Mukhito ndi Rosa Mbirizi akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito mosayenera nambala yogulira zinthu kunja ya mtsogoleri wakale Peter Mutharika. Nazi zifukwa zomwe zikupangitsa kuti anthu ambiri tsopano adzimwa matabuleti a Paratab akamva mutu, kuphwanya mthupi komanso fiva. Changu nthawi pang'ono mukamwa ululu umasiya mthupi. Mapangidwe ake ndi oti mukangomwa nthawi yomweyo amasungunuka ndi kulowerera m'mitsempha monse momwe muli ulolo. Muyeseni Paratab lero ndipo simudzakhumudwitsidwa. Zokupanga upgrade package ya GoTV zija ndizabwino koma zokupasa package ya pamwamba tipopoke ndi GoTV.
pangani upgrade package yanu ya GoTV lero kuti tikuonjezereni machannel ndi step up. That's huge. I know. Ngati muli pa GoTV Max tizakupangani upgrade kupita pa GoTV Super ndipo muzaonera machannel apa GoTV Super Plus. I like the sound of that. Pesani phindu lalikulu, pesani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi GoTV. Let's do this. Pangani upgrade lero GoTV yanu ndi my GoTV app. takulandiranso kunkhani zathu. Achinyamata amboma la Mzimba ndi Kasungu ayamikira ndondomeko ya ntchito yomwe ili pansi pa bungwe la Plan International yomwe ikuwaphunzitsa kukhala odzimira paokha pachuma kudzera mu luso lamanja. Poyankhula ndi MBC, achinyamatawo adati ndondomekoyi ipangitsa kuti achinyamata ambiri ayambitse mabizinesi ndi kulemba ntchito anzawo. Chisomo Manda ali ndi ripoti. Project ya ntchito ikuyendetsedwa ndi thumba la ndalama lochokera ku bungwe la European Union. Ndondomekoyi ikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a dziko lino pomwe ikumalimbikitsa kuti achinyamata akhale ndi chuma ndi odzidalira okha. Pomwe MBC inafika ku Bowe Youth Vocation Training ku Kasungu ndi kuyenderanso ku Ikwendeni Lay Center mboma la Mzimba komwe ndondomekoyi ikuchitika, tinapeza achinyamata akukangalika kuphunzira kusoka, kukoza mafoni, kukhoma zinthu zamatabwa komanso kupanga mbewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan International a Winnie Botha adati project ya ntchito ili ndi kuthekera kogonjetsa njala ndi umphawi m'dziko muno. Titapanga kafukufuku wathu tinaona kuti akungokhala chifukwa kuti alibe upangiri woti maluso awo athawapangirapo business. Nchifukwa chake tinaona kuti ndi chabwino ndithu kuti project iyi tiyambitse komanso tiafikire achinyamata athu amene tikufuna tachotse mu umphawi komanso kuti asamangokhala komanso atsikana ambiri amangokwatiwa kufa chakuti kunyumba mwina kuli umphawi, anyamata ambiri amangoyamba kuba kumwamwa kumene ifa kuti kunyumba kuli umphawi. Ndiye chifukwa chake tinayambitsa zimene. Mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya Ikwendeni Lay Center a Debola Luhana adati ndondomekoyi ithandizira kuti achinyamata akhale ndi kuthekera kokhala odzimira paokha pachuma. Anthu ena amakhala ndi mentality yoti ndine mwana ndiye kuti ndisongopanga depend kwa maparents. Koma ineyo I choose this good I should help my parents pankhani ya chakudya kuti chisamasowe pakhomo. Ndondomeko ya ntchito ikuchitika ku Mzimba ndi ku Kasungu ndipo achinyamata okwana 4160 ndomwe akupindula. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Chimanga choyambirira mwa matani 20,000 chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania chafika kunkhokwe yosungirako chimanga mzinda wa Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyo ndiyo yalandira chimangachi mdziko muno. Akunkuyo atsimikizira anthu kuti chimangachi achigawa kwa anthu ovutikitsitsa mdziko muno. Mayeso Chikhadzula ali ndi ripoti. Akunkuyo anali limodzi ndi wachiwiri kwa nduna za malimidwe a Benedicto Chambo. Iwo nati boma ndilodzipereka kwathunthu poonetsa kuti miyoyo ya anthu ipita patsogolo powasamalira choncho. Nchifukwa chake boma lagula chimanga kuchokera mdziko la Tanzania. Akunkuyo mwazina apempha anthu omwe adzigawa chimangachi kuti adzionetse kuti anthu omwe avutika kwambiri ndi omwe akupeza thandizoli. Iwo atsimikizira anthu mdziko muno kuti magalimoto ena akuluakulu omwe anyamula chimanga ali munjira pofuna kuonetsa kuti chimangachi chikhale chokwanira mdziko muno. President Lazarus Chakwera ananena ndiwo akhala kunena kunena kuti dziko linolo ngakhale lavutika ndi ng'amba zosiyanasiyana zimene zinapangitsa kuti tikolole chakudya chovutirapo makamaka chimanga chocheperapo, koma aonetsetsa kuti amalawi asavutike ndi njala. Kuonetsetsa kumeneko sikungonetsetsa pakamwa chabe, koma kuti chimanga chigulidwe chibwere mdziko muno, chikhalepo chimanga kwa adimake, chikhaleponso chimanga chokagawira anthu. Ndipo taziona zimene chimanga chikubwera mdziko muno
sabata zapitazo tinakalandira chimanga china chimene chinagulidwa kuchokera ku Tanzania tinadzera mwanzathu a World Food Program ndipo chikufikabe mdziko muno tinachita zimene ku Blantyre. Lero tili kuno Kanengo ku Lilongwe kulandira chimanga chimene chagulidwanso ndi boma 20,000 metric tons imene tsopano kuyamba kufika mdziko muno ndipo ndi chimene chikuonekachi. Chimanga chimenechi cholinga chake nkuti chipite ku misika ya ADMAC kuti amene akhoza kugula adzikagula, komanso chimanga chimenechi chitengedwe china chigawiridwe kwa anthu amene avutikira athu chimaperekedwa chaulere kudzera ku department ya zona za ngozi zogoma dzidzidzi imene ili mu office mwa president. Wachiwiri kwa nduna zamalimidwe a Benedicto Adwell Chambo ati chimangachi chafika mnthawi yake kampani yakuti chithandiziranso kuti anthu asambe kuononga chimanga chomwe chili m'minda panopa. Chikuthandiza kunena kuti ifa panopa chimanga china chachiwisi chakhwima amene china amene anazala moyambirira chikuyamba kumene kuuma anthu amatenga chimanga chimenechi namakayanika chifukwa chokuti chimanga chisanafike pa nthawi yake kuti chikhale chogwiritsa ntchito. Mwapeza kuti mwina thumba limodzi la chimanga chilipo tikuperekachi ndi matumba awiri kale achachiwisi chimene iwo angathe kuyanika. Panopa chithandiza kuti chimangachi iwo ateteza chimanga chimene chili munda ayamba kumadya chimanga chichi chifukwa chimanga sikuti panopa chikukhalaso chikupitirira m'misi china chikupita kwa ADMAC amene ndalama akagule. Patakale pano galimoto zikulu 45 zomwe zanyamula chimangachi mwa galimoto 600 zafika kale mdziko muno. Pafupifupi anthu 5 million ndomwe adakhudzidwa ndi njala mdziko muno kuyambira chaka chatha pomwe dziko la Malawi lidakumana ndi ng'amba komanso anamondo osiyanasiyana. Chimanga chomwe boma lagula kuchokera mdziko la Tanzania achigawa kwa Malawi osiyanasiyana akhudzidwa ndi vuto la njala mdziko monse muno ndipo china achipereka m'misika ya ADMAC kuti anthu athe kugula pa mitengo yofewerapo. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana omwe ndi kuphatikizapo ACAD, Save the Children, Yoneco, Self Help Africa, Eagles komanso Kadecom akhazikitsa ntchito ya mtukula mboma la Msanje. Mkulu wa bungwe la ACAD a Milton Luhanga pakhomo kwa mabanja 1,760 ochokera m'maderati endamera ndi Tengani ndomwe apindule Yamikani Lanjesi walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Charles Pensulo. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, mkulu wa bungwe la ACAD a Milton Luhanga anati cholinga cha mabungwewa ndi kufuna kupulumutsa miyoyo komanso kupititsa patsogolo thanzi la anthu komanso mabanja ovutikitsitsa omwe anakhudzidwa ndi ng'amba m'madera amafumu awiriwa. Choyambirira nchonena kuti ifeyo monga ACAD timagwira ntchito ku Msanje kuno ndipo tinaonesesa kunena kuti tikudziwa chipsinjo ichi chachikulu sitingafikire munthu aliyense koma taonesesa kunena kuti azimayi amene ndoyembekezera komanso mabanja amene akusogoleredwa ndi ana komanso anthu oti ndachikalambire anthu amenewa ndi amene anasankhidwa kuti alandire chithandizo chimenechi. Pakadali pano akuluakulu a khonsolo ya Nsanje alangiza mabanja omwe apindule kuti agwiritse ntchito ndalamayi mu njira zotukula miyoyo yawo. A Robert Naija ndi mneneri wa khonsolo ya boma la Nsanje. Uthenga wathu ndoti anthu a ndalamayi akagwiritse ntchito yoyenerera komanso ndipemphe mafumu kuti sakuyenera kuwalanda anthu ndalama zimene akulandira. Zitakhala kumvapo kuti mafumu ena amayitanitsa ndalama kuti anthu akalandira ndalama choncho apatseko ndalama. Ngati fe khonsolo tifuna kuchenjeza kuti mchitidwe umenewu usachitika. Akapezeka amene akuchitira mchitidwe umenewu tipanga zoti lamulo ligwirepo ntchito. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe azipindula ndi ntchitoyi anathokoza mabungwewa ponena kuti thandizolo lafika mu nthawi yoyenera pamene anthu kumeneko akuvutika ndi njala chifukwa cha ng'amba komanso zotsatira za kusintha kwa nyengo. Nena kasaka chakudya kugula chimanga mwana ku sukulu bandimpasa gawo ambakudia mwana nayi ndi ku sukulu kuja ndingulie chinthu chakuchitija kuvala imba kuvala mwana uja ndinangu mandithandize pakhomopo mandiye sana kusalaja. Ntchitoyi yomwe ndi ya miyezi 6 yalandira thandizo kuchokera ku mgwirizano wa mayiko aku Ulaya kapena kuti European Union. Boma lati lachilimika pofuna kuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zofunika kuti anthu
omwe ankagwira ntchito migodi ya golide mdziko la South Africa alandire chipukuta misonzi mu nthawi yake. Nduna yoona za ntchito a Peter Dimba yankhula izi pa msonkhano omwe anali nawo ku Lilongwe ndi unduna wa zaumoyo komanso kampani yomwe ikugwira ntchito yopereka ndalamazi ya Tshiamiso Trust. Olive Phiri ali ndi ripoti. Anthu omwe ankagwira ntchito m'migodi ya golide 82 mdziko la South Africa ya makampani monga African Rainbow Minerals, Anglo American SA, Anglo Gold Ashanti, Goldfields komanso Harmony mwa ena, ndipo anayamba kudwala chifuwa chachikulu komanso matenda ena m'mapapo, awatsimikizira kuti alandira chipukuta misozi posachedwa apa. Polankhula pa msonkhanowu, Adimba anati Amalawi pafupifupi 129,000 ankagwira ntchito ku migodi mdziko la South Africa. Malinga ndi Adimba, kampani ya Tshiamiso Trust yomwe anayikhazikitsa kuti ipereke chipukuta misozi kwa anthu omwe ankagwira ntchito ku migodi ndipo anayamba kudwala chifuwa chachikulu cha TB ndi matenda ena m'mapapo, yapereka kale ndalamazi m'mayiko ena ndipo dziko la Malawi ndi lomwe limatsalira. Iwo anati asayina mgwirizano ndi nthambi ya ku unduna wa zaumoyo kuti iyese anthuwa pofuna kupeza anthu omwe akuyenera kulandira ndalamazi. Posachedwa pompa ntchito imeneyi iyambika kuti anthu amene akuyenera kuti athandizike amene wapasidwe chipukuta misozi. Tikukhulupirira kuti pofika kumapeto kwa mwezi uno tikhatira sayina ma documents, ma service level agreements ndicholinga chone kuti process imeneyi itheke. Ndipo tikuwatsimikizira ma ex-miners kulikonse kumene ali kuna kuti ife ngati boma tipanga zotheka kuti ma documents amenewa pasapezeke ofisa okhalira AI koma tithamangitse msangamsanga kuti process imeneyi ipite patsogolo chifukwa tikachedwesa ndi kuti anthu aja akuvutika ambiri anakulakula ndi akuluakulu alibe pogwira pamene izizi zitati zatheka msangamsanga ndi kuti athandizika ndi ife. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo Dr. Yota Moyo anati nkhani zopereka chipukuta misozi zimatengera ndi malamulo a mdziko lomwe anthu amagwirako ntchito. Amoyo anati kukambiranaku kuthandiza kuti apeze njira zomwe zithandizire kuti anthu omwe ankagwira ntchito m'migodiwa alandira ndalama zawo. Yamina anathandiza kuti malo mapost ndizibone ngati zimene zizikutheka kufunza mina kubali ngati mene titadero ndeni konga ngati zambi zimene kozobambirana kali mina anthu amene ali kasozina zimene anagwira ntchito kumene kuzinatayika mina patokanje yoti tizitakuwafusa mina kuweka mayina kuti tatuzani kwawa zoterozo ndi kuti zitawutithandiza kuti anthu amene akanatha kukanika kulandira chithandizo kumenechi ati kuchikwanisa kulandira. Mmodzi mwa akuluakulu a ku Tshiamiso Trust Alusanda Jia anati zokambirana zawo ndi boma la Malawi zikuyenda ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti ayamba ntchito yawo posachedwa apa. Malinga ndi kampaniyi akwanitsa kupereka ndalama zokwanira 2 billion rand kwa anthu omwe ankagwira ntchito migodi m'mayiko monga Mozambiki, Botswana, Lesotho ndi Zimbabwe mwa ena. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano. Munali ndine Mphatso Tebulo komanso mzangayo Savita Wilima. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mwakoma nonse. Mwaswera bwanji ndipo ni nthawi ya zanyengo.